Noddanee lan Korbonya Konde. Noddanee lan Korbonya Konde, mi laava mo goo kunni. C'est-à-dire mi hoynaali mo, c'est-à-dire mi tekkitoto mo tun woni goo kunni. Noddanee lan Korbonya Konde. Korbonya Konde. Noddee mo kanko tigi ara o ndaara o live ɗo. Hara naa yo goɗɗo sonjo yahugol naɓana mo live on. Noddanee lan Korbonya Konde. Korbonya innuɗaa Milan tiggi. I don't wanna go to bed. Ɗum ɗon ko c'est archi faux. Tawi a renseignaaki, il faut bien te renseigner, Ria. Si a renseignaaki, il faut bien te renseigner. Min hali mi tiggaaki goy. Ça, c'est de don. Andi min, min penaale ɗen mi alaa ton. Mi ara jooni mi détaillana ma un à un ko wowluɗaa kon fof ko woni goonga kon. Moi, je assume ce que je fais de mauvais là. J'ai toujours assumé. Mais penaale ɗen, Korbonya Konte, honno Konde, penaale ɗen, mi jaɓataa. Non, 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 non. Penaale ɗen mi alaa ton. Innuɓe ma ɓen hilan tiggi, c'est archi faux na. Hali Balde tiggaaki dey. Mi tiggaaki hannde, mi tiggaaki janngo. Si a alaa la yiide vidéo ji ɗin, inni yo ɓe naɓane ɗi. Ok? E ɗi en ɗi pompaaɗi ɗo kadi hino ɗi ɗo hay nokku ɗi yahaali. Hino hiɗi ɗo. Mi tiggaaki. Sakko fere mi suuɗa bombeeji an ɗi. A nani Korbonya Konde, hino hilan ɗo, hilan timmi tis. No wari no ɗaala non ka Facebook hilan ɗo. Si a alaa yiide vidéo ji ɗin, il faut dire aux gens de t'envoyer mes vidéos. Mi tiggaaki dey. Ça, c'est donc, mi rectifia ma ɗon to mi tiggaaki. Ok? No gasa ara ko vidéo ji an ɗin ko suuma e wonɗa ndaarde jusqu'à présent. Mi tiggaaki dey hino lan ɗo. Deuxième des choses kadi. A inni mi accii yennugol. A yilan ko mi waɗi vidéo min ni mi accii yennugol. Envoie-moi le vidéo. Ko mi yalti mi inni min hali mi accii yennugol. Korbonya aɗa sikkoy min mi accii yennugol. Korbonya Konde. Eyo, hali accii yennugol. Min mi accaali yennude de. Voilà. Min hali mi accaali yennugol. Si ɗa faala non anndude si mi accii yennugol maa mi accaali yennugol, yaltii yennaa lan Korbonya maa nulaa ko yennammi. Haa vidéo on ara tawammi. Hein? Tu veux t'assurer si j'ai laissé d'insulter ou pas? Nulii ko yenna lan. Maa yaltaa yennaa lan. On tuma hali ara holla ma si mi accii yennugol maa si mi accaali yennugol. Mi rectifier toon taw ko wowluɗaa kon, ko woni penaale ɗen, non non mi ara non mi laava ma non. Habbee lan de, noddanee lan Korbonya fii Alla woti annabiijo. Yimɓe buy noddii lan ɗo, wota mi yennu, ta mi yennu, ta mi jaabo, tout ça, mais mi alaa haalde ko honɗum mi wowlata. Noddanee lan tun Korbonya, inno mo yo mo aru ɗo. Min hali, min hali, dis la vérité. Mi ari, mi haalana mo ko honɗum woni e honɗum, parce que o anndaa. Onon Korbonya no waawi fempaade ka réseaux sociaux ɗo, inna la min ɓurɗo la waawde yennude ko alaa ka réseaux sociaux ɗo. Korbonya no waawi fempaade ka réseaux sociaux ɗo, inna la min hali ko mi woni la première yenneɗo ka réseaux sociaux ɗo. Hein? Ne? Ko honto accuɗaa partenaire ɓe maa ɓen? Ko honto accuɗaa Usmaani Ñeeloy? An Korbonya. Ko honto accuɗaa Usmaani Ñeeloy e Faatu Ñeeloy? Korbonyaa, honto accuɗaa Korbonyaa Balde? An Korbonyaa mo woni lanndagol. Ko honto accuɗaa Korbonyaa Balde? Siɗa fempo ka réseaux sociaux ɗo, inna min alaa ɓurɗo lan wawɗo yennude ka réseaux sociaux ɗo, alaa ɓurɗo lan honno yennowo ka réseaux sociaux ɗo. Yehi lanndoɗaa papa ma Alpha Condé. Yaw lanndoɗaa papa ma Alpha Condé. Awa min honto certificat an yennooje ɗen woni? Honto min certificat an on? Comme je suis la première, je suis la première qui insulte sur les réseaux sociaux ici. Où est mon diplôme? Fatou Nielo a eu diplôme des injures ici devant tout le monde. Ousmane Nielo, la même chose. Min haali ko mbo yilal honno papa mon Alpha Condé no jonni lan diplôme yennugol. Hein? Comme je suis la meilleure, pourquoi je n'ai pas eu diplôme? A Korbonyaa, ɗum no yo donkanoma kos nani? Yo donkanoma kos. Yo naatutu ko yalti ɗon. Aya udditude sekko ma ka réseaux sociaux ɗo inna min yennowo ɓuri lan ala. Ko onon men tawri yennugol ka réseaux sociaux ɗo. Min bete ko yenneeɓe lan ɓen, mi yottoto. Min mi yaltata mi yenno ɗo mo wi'a lan waɗa lan. Haa hannde mi waɗaali, mi waɗata. Haa hannde mi yaltaali ɗo, mi yenni leñol fow. Haa hannde mi lan boni needi han kono bonere an needi nden hewtaa ɗo. Kala non yaltuɗo yenni lan, ma yenni lan mawɓe, ko yiɗuɗaa ɗon mawɓe maa ɓen, min hal ko ɗon mi yiɗi mawɓe an ɓen. Baaba ɓuraa baaba, neene ɓuraa neene. Sa a yennii neene an, a tewike pas a yennii neene an, mi tewto pas mi yenna neene ma. Sa a yennii baaba an, mi tewto pas min kadi mi yenna baaba ma. Ko ɗum woni ton. Min ko an kon ko terre à terre. Annda inna ko tikko tak, min ko terre à terre. Wonaa yahu arana de, ko sabbo naɓora. Min hi noddane lan Korbonyaa fii Alla, kanko tigiri mi yi'a mo himo commenta kadi ka nder live ɗo. Riya, si mi nantii ɗo hito ma mi sokoyte ka nder closet. Noddane lan Korbonyaa. Hiɗa inna lan min, ko min woni meilleur yenneeɗo ko ka réseaux sociaux ɗo. An Korbonyaa, honto accuɗaa hoore ma? Onon ko honɗum woni on innaali leñol pullo, haali pullo, haali pular? Hay a hersataa wowlugol ɗum. Tu n'as pas honte? Ou bien tu penses que ɓay honno a yalti a waɗi ɗo vidéo, oh, excusez-moi, jooni mi yennataa hannde kadi, que les gens vont oublier tous les injures que tu as fait avec tes partenaires. Comme woni annda on ka réseaux sociaux ɗo affaire yennugol leñol, c'est-à-dire leñol fop. Min bete ko si mi yennaama mi yotto. Kono onon jottooɓe ɓen inna kala wonanɗo Cellou Dalein, kala wonɗo ɓaawo makko, kala yetteɗo mo, kala waɗeɗo ɗum, haali pular fop yo waɗu ni e ni. Min hunduko an, innugol haali pular fof, min no teddani ko hunduko an. Min e borre an needi. Ɗum non na haali pular fof. Leñol wo leñol. Min haali mi wata udite hunduko an, mi manka leñol fop respect. Awa Korbonyaa, ka ko kol ɓuleya. Mi inni yo donkono ma kos. Min innugol lan, an yo yaltu ka hunduko ma, inna lan min ɓurɗo lan waawde yennugol alaa ka réseaux sociaux ɗo. Ɗum no mettan ma ne. Yo donkono ma kos. Konto accuɗaa Usmaani Ñeeloy e Faatu Ñeeloy? Ɓe lanɗo jonni diplôme fii yennugol. Innuɗaa lan min. Min sila an haa hannde a ɓortaaki yennoɗaa. Fii Alla noddane lan Korbonyaa. Wo kanko bete ko o yennayno, wo o ɓortataa ko o yenna. Korbonyaa, I just, Korbonyaa, I just, Yo mo kiliije, yo ɓorto ka réseaux sociaux ɗo inna no yennude. A jas, yahu ɓortoɗaa. Ɗum ɗon goɗɗo jeejataama ɗum ɗon. Korbon ya. Yehii ɓortoɗaa araa yenna. Ɗum ɗon ko a jas, goɗɗo jeejataama ɗum ɗon. Miɗo anndi buy ko ka téléphone ma ɗon naatiranta ma. Hakiikalaajo leelentinɗo, hiɗa waawi innude ambete a ɓortotaako yenna. A ɓortii. Korbon ya. Noddanee lan Korbon ya fii Alla o ara o ndaara o ara o tawe o vidéo ɗo hara na haa goɗɗo naɓana mo. Korbon ya ɓortii yenna ka réseaux sociaux. Ɓorto yenna. Ɓorto ya waɗa slip, waɗa string, ton ko mi wattotoo kon, mi yalta ko piscine ɗo mi yenna. An kadi e waɗa ɗum yenna. C'est-à-dire si ɓe wallinii ma, si ɓe tappii ɗi boɓi ma Korbon ya, ɓuray ko ɓe raatunoo kon Usmaani Ñeeloy. An si ɓe tappii boɓi ma ɗin, ɓuray boɓi honno Kim Kardashian ɗin Amerik ɗo. Ɓuray non janɗude. Yaltu. Riya yaw joɗɗa to. Yaltu ɓortoɗaa yenna Korbon ya. Il faut sortir, il faut te déshabiller comme Hali a fait. Et puis tu vas insulter, tu vas voir comment ils vont te tabasser sur les réseaux sociaux ici. Ce n'est même pas sur les réseaux sociaux, ils vont venir jusque chez toi, te tabasser là-bas. Tu n'as même pas honte. Kanko e ɗen kine makko, hoore nde nandi ko tageteno ko kinal ngal ada tageede, si ko lutti kon watta ɗon. Kine ɗen no ɓuri. On go ko jilluɗo non. An Korbon ya, an na a pullo 100%. An si ndaaroyaama haa hiɗa jilli. Je ne blague pas. Hiɗa jilli nokkugol. Anyway. Honno kadi haaluɗaa? Innuɗaa lan min, ɓiɓɓe an ɓen, ɓiɗɗo an on no encadré, min mi encadraaki. Korbon ya, ko an wuuri, c'est-à-dire jeliyaagal, ñamakalayaagal. An Korbon ya. Ko an wuuri fii ya wowlu penaale honno ɓe okka ma 50 dollars ma, 100 dollars ma, 200 dollars. Hiɗa inna ɗum, min mi inni ɗum ɗo ko 200 euros ma 300 euros. Min ma ko 5000 dollars ɗi waɗira. 5000 dollars. Ɗin no ñammente an e ngal ma ngal fow pendant des années Guinée ɗon. Pendant des années min no ma. Inda mi encadraaki ka mi anda ko no mi faala. Min Hali lan encadré ɓiɓɓe tato Amérique ɗo. Min tun. Min mi encadraaka, hein. Y a pas de problème, mi anda ko mi faala. Si tawino rewɓe ɓen fop, mi inni, hara rewɓe ɓen fop, rewɓe ko woni e aduna on kon fop, no wa'unoo wa min, hara ko ɓen ɗon innetee encadraaki, hara no tampere alaa e o aduna ɗo. Korbon ya. Hara no yi'ataano aaden tampuɗo e o aduna ɗo. Hara no encadraaki ɓen fop no wa'i wa min, min Hali. Ko encadraaka kon, ko anndaa ko faalaa kon fop no wa'i wa min Hali. Hara no hannde tampuɗo alaa ka aduna ɗo. Min ma min o mo encadraaki. Si lan faalaa, min Hali si lan faalaa, ko ɓiɗɗo an tammo on, ma troisième fille. Ma troisième fille, celle qui a ses 19 ans, ko on waawa ma fawtaade Guinée. Min Hali si lan faalaa. Hinaa dikkuran on dey, hinaa jatturan on. Ɓiɗɗo an tataɓo on, ma troisième fille, celle qui a ses 19 ans, on Korbon ya, on hiɗa waawi luttude RPG si ɗa faalaa. Lutta RPG. Seulement acca wowlugol penaale. Mi nodda jiwo an mo 19 ans on. O windana ma chèque. O naɓana ma mbuuɗi chaque fin de mois. Je dis bien ma troisième fille. Chaque fin de mois, chaque fin de mois, o naɓana ma mbuuɗi an Korbon ya. Ko wuura Konakiri, acca penaale. Hiɗa wonani Alpha Condé, ça c'est ton problème. Moi, Moi, je ne suis pas contre ça. Mais arrête de mentir. Tu es flanqué là-bas, tu es acheté. Hiɗa sooda. Inna photoji ɗin ko Alpha Condé. Taasiiji ko ñaamataa ɗon ko Alpha Condé. Mi annda foteeje ɗen ko Alpha Condé. Téléphone on ko Alpha Condé. Ene slip on non. Korbonya. Mi ndaari ko vidéo ma on. Mi ndaari début à la fin. Hiɗa jalde tawi ɗa ende ko mi critique ma kon, ça te fait rire. Anda sindinano a si mi yenneno. Korbonya. A sindinayno hay hara mi yenneno. Parce que si mi monanike goɗɗo, mi yenniima, haray j'ai fini avec toi. Hara ɓernde nden kippike. Mais sa ko fii laafugol ma, c'est-à-dire mi laavete haa dépirima. Mi laavete haa wonde bimbi sa immike yeggita lootagol maa gosagol. Min hali. Ko min ɓeynata ndiyam ɓuuɓuɗam wara e ɗan karan. A sikkuɗen fena woni? Hiɗa sikkuɗen fena woni? Lando ma Mata White. Voilà. Lando ma Mata White ko hombo woni Hali Balde. Min ni a sindinay min hali si mi yenne. E di si mi ari laavugol ma, ma classegol ma ka réseaux sociaux ɗo. Min ma si mi classii ma a dépirmay. Fop, aduna on fop yiwno ka. Ko mi ukkondirɗo e ma Mata White ka. O wonayno yontere o lootaaki. Har mo ka nder getooru makko. Haa o acci wujagol produit. Anndina ko son tigi loototo si wujo produit. A wata wujaade produit hala ala lootaade. O ɓawli teint makko on change. A ko ɗum min numa. Si a anndaa han jooni hombo woni Hali, noddu ma Mata White, landoɗaa mo hombo woni Hali Balde. Si mi naati e surface ma on, a déprima e min numa. Anndi a inni wo gerto, wo gerto ñugurma sino faalaa wirtere, ko henndu ndu tuɗoto. Ay non min ngal gertogal ɗo, min hay leeɓi mi ala. Yes. Min hali. Ka réseaux sociaux ɗo, hay leeɓi mi ala. Parce que min ko yimɓe ɓen suuɗata kon, min ko ɗum mi addata mi weƴƴita ka réseaux sociaux ɗo. Donc a haalataa lan hay fus, min hali ko mi yaltaali ɗo déjà mi haali. Voilà. Ka mi hulaali ɗon yaltugol ɗo mi woola fii an. Sikkuɗaa mi hula yaltugol mi woola fii goɗɗo goo? Hara ko si mi hersi on tigi de, maa mi respecti on tigi. Min ni Korbonya Konde, Korbonya Konde. An e min, ko an woni gertogal ngal leeɓi ngal. Donc, ta tuɗo henndu ndun dey. Min leeɓi an ɗi mi gaynino rusude ɗum ɗon déjà, an tigi de a haali. Mi la waywa kaydiiri ndi winndaaka haa hannde ka réseaux sociaux ɗo, min hali. Mi la waywa perkaan. Parce que je ne suis pas de ces hypocrites. Suuɗaɓe ɓen temmeere mun nden. Ara waɗa ni ka yeeso ma. E, he, he. E, kun puƴun ɗo puccituku. Kun waɗa infection. Habi mi fuƴane. Habbo mi fuƴane kun wosiw maa ɗo naɓu kun laptaani. Hara on tigi no fempi e temmeere fotaynde, c'est-à-dire e wureere fodoba. Je ne suis pas de ce genre de personne. De ce genre de personne. Ɗa gentil, hein? Korbonya. Min mi yalti ka réseaux sociaux ɗo mi yenni, je l'assume. Mi ɓortike ka réseaux sociaux ɗo mi yenni, je l'assume. Secret jam bus mi yalti mi wowli. C'est parce que je vais montrer que je ne suis pas de ces femmes qu'on arnaque. Min hali hay gooto waawataa lan jogaade ko hunduko. Min hay e gooto waawataa lan empêchude min hali mi wowla ko mi faalaa wowlude kon. Surtout non goonga on. Anndi ko ɗon yimɓe ɓe woni alaa lan faamude. Min mi hiɗaa hypocrite, mi hiɗaa fenoowo, mi hiɗaa tooñoowo. Ɓee ɗoo tati ko mi allergie e maɓɓe. Don't come my way. Because if you do, I'ma fuck you up. Si ɗa anndi ko a hypocrite, a acceeɗa temmeere maa nden, yaha sappoɗaa puƴun goɗɗo, min hali en alaa laawol gooto. Si ɗa anndi ko a naɓayɗo artira, mais hunduko maa iwataa e haala yimɓe, min hali ta aru ko laawol an. Si ɗa anndi hiɗa mari hunduko wowlugol ko goɗɗo kon, acca ɗon ko maa kon, min hali ta aru ko laawol an. Awa Korbonya Konde. Na ko min faalɗa nattude ka surface mum. Hiɗa jooɗi taw hay ƴi'e maa ɗen gaynaali taw sattugol. No gasa an Korbonya, min ko mi iwaynoo Gine, no gasa hara ɗa fija ballon ka tarawuuje ton. Ça peut être. Min ko mi iwaynoo Gine 93, 94. Taway an hari haa jooni hiɗa fija ballon maa ɗa dogina pneu ka travaux. Jooni non hiɗa jooɗi ɗon, hiɗa janngi, hiɗa jogii diplôme maa on, tu es flanqué là-bas, tu es acheté avec le, comment on dit ça, le pourri gouvernement là. Hiɗa yalta ɗo ɗa wowla penaale. Est-ce que toi-même tu écoutes tes vidéos quand tu finis faire tes vidéos là? Est-ce que tu écoutes tes vidéos? Parce que, oh, honno, Alpha Condé, un président qui ne vaut rien là, qui te donne 50 dollars et puis 100 dollars. Donc toi, tout, c'est bien quoi. Tu t'en fous avec les milliers de personnes qui sont en train de souffrir dans notre pays. Toi, Korbonya, seulement, toi, tu as... Allah jiɗo wo. Eppa, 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 Allah. Mi anndaa ko honɗum Gine waɗi Allah. Ma non Gineyen waɗi Allah. An, tu es satisfait, an Korbonya. Parce que hiɗa yoɓeede 50 dollars, 100 dollars. Min ma si ɗa faala, min hali haali ka réseaux sociaux ɗo. Si ɗa faala Korbonya, hiɗa waawi luttude RPG. A nani? Ɓiɗɗo an gooto fawto ma an e famille ma on. Lutta RPG min no ma. Mi innaade ya démissionne. Tu restes là où tu es. Hein? Wona RPGiste. Min hali, ɓiɗɗo an fawto ma iwgol Amérique ɗo. Acca fenaande. Tu arrêtes d'être mendiant. Yimɓe hino tampi ka men. Yimɓe hino waree bimbe kiikiiɗe. Fureeji goo neeɓaali ko jonnitaa. Fureeji ko gouvernement o jogii pendant 5 mois. 5 mois. Ɗum non hakken ko yoni la, je n'ai pas pu sortir ici dire quelque chose. Non seulement yaha tooña goɗɗo, wara mo e hoore tooñe. Gayna kadi, honno ƴetta ɗin fureeji ɗon, comme si a on tigi, comme si ɓe ñaamay fureeji ɗin. Déjà, ko monantoɗaa goɗɗo, ko na haa wara on tigi. On n'a qu'à se dire la vérité. Là, jusqu'où tu vas être fâché contre un être humain? C'est jusqu'à sa mort. Mais tu vas suivre un être humain. Non seulement tu le tues sur les mensonges, mais tu n'as même pas encore le culot de retourner le corps à les parents. Tu gardes ces corps aussi. Qu'est-ce que tu vas faire avec le corps là? Tu vas les manger? Wow. This is when I can buy things. A wari goɗɗo, a tawi hay fure on a wata ƴettude, jonnita jeeɓe fure on ɓe surra. Tawi ko ya saisisse on fure ɗon pendant 5 mois. Haa tuma ɓernde ma nden waali. Ƴetta non fure on jonnita mo jeeɓe fure on. Anno on korboya deeli fulɓe quoi. Ittaaɓe sadaka quoi. Deeli, c'est-à-dire leñol fop. Deeli, c'est-à-dire tagankaaku quoi. An yaha tawa ko on gouvernement on ɗon yahata waɗana jeliyaagal, wona griot. Korboya, accu fenaande. Goɗɗo si hulata yo herso. Mbuuɗi ko ɓe wonma yoɓude kon mi innuma. Une de mes filles peut t'envoyer ça à chaque mois. Tu n'as même pas besoin de venir UFDG. Reste là où tu es. Mais seulement tu arrêtes tes bêtises, tu arrêtes tes mensonges, tu la fermes. Et puis, moi, je te paye. Oui. Même pas moi, une de mes filles te paye chaque fin de mois. Min o mo innuɗaa ɗo, mi anndaa honno mi faala. Ya, lan encadré ɓiɓɓe tato Amérique ɗo min tun. Lande alhamdulillahi. E hoore ko ko mi anndaa ɗo honno mi faala. Je vis tranquillement. Mes enfants aussi vivent tranquillement, alhamdulillah. Mais an Korbonya, ko honɗun woni métier ma on? Qu'est-ce que toi tu fais comme un boulot? À nord de sortir faire mendiant derrière le pourri gouvernement là. Honɗun woni mecce ma ɗen? Honto diplôme ma on woni? Il faut me dire. Ko honɗun jannguɗaa, ko heɓuɗaa diplôme, e honto wonɗaa gollude, honto bureau ma on? Donc, an aduna ma on fop, tu restes à faire ça. Faire le mendiant derrière le pourri gouvernement là. Tu n'as pas honte? A hersataa? A hersataa wowlugol fenaande? Inna courant no Guinée. Si courant no Guinée, Guinée fop yalte waɗugol manifestation fii courant, maa fii ndiyan, maa fii ɗate. Hein? Donc, toi, ce que toi tu dis là, ça, c'est ça la vérité. Mais tout le reste de peuple, tout ce que eux, ils réclament là, ce sont des mensonges, c'est ce que tu veux me dire. Korbonya. Gare à toi, hein. Now I am. A faalaka, a faalaka mi naatude dossier ji maa ɗin. Voilà. Ari min déjà mi weƴƴitino dossier ji an ɗin. Tu as vu, non? Min, dossier ji an ɗin, c'est ouvert ici, sur les réseaux sociaux. Je n'ai rien à cacher. Tenna ɗon si gertogal jugurmawal tuɗike honno, no faala wirtere tuɗoto hendu. Min mi ɓorino ɗin leeɓi haa ɗi laaɓi. Ko an Korbonya luttire ɗin leeɓi. Jooni non sa ƴetti TikTok ma on a addi e an, mi tura ma non, mi tura ma ko hendu. An gerto jugurmawal ngal, mi tura ma ko hendu non, hendu ndun non yaltina ko lutti kon. Min naa mi hypocrite. Mi yaltataa ɗo mi jooɗano goɗɗo hara lan anndi lan mari ko mi suuɗi. Na. Ko onon wa'i non. Woɓɓe e mon, mi alaa innude fow. Mais kono mi haalanii ma. Mi haalanii ma, moi je t'ai jamais dit, mini mi accii yennugol. E mi tiggaaki. Hino lan ɗo. Peut-être a yaal vidéo ji an dernier ji ɗin. No gasa ko vidéo ji an ɗin ko ka ɗuma, ka suuma e wayroɗaa yiide vidéo ji an ɗin. Hilan ɗo, hilan bombude ɗo. Ayi non ɗi vidéo ji an ɗin talla yalti hilan ɓorti. Ɗin no jindude Seeku Tuure ya ton sa annda. Yehi landoɗaa papa ma, papa ma Alpha Condé. Il fallait dire, papa, laisse-moi voir ton téléphone là, je vais voir quelle sorte de vidéo tu en as dans ton téléphone là. So o jonnima téléphone makko on, a fuyi nder ton, min hali. A yaali vidéo an ton ko mi ɓorti mi yenni, ma ko mi ɓorti mi woni ko piscine. Korbonya Condé. Min ni si a noddi papa ma Alpha Condé, a yehi ha a tawi mo, a inni, papa, laisse-moi fouiller ton téléphone là. A fuyi téléphone makko on, a yaali ton vidéo ji am, min hali ko mi ɓorti. Hila yennude. Korbonya noddan mi sooda e nagge Amérique ɗo, e sanza innde an nde. Min hali haalan ma. Yaw furiya téléphone papa ma on, Alpha Condé. Sa a manki vidéo ji an nder ton, min hali ko mi ɓorti. Noddan ɗo live, mi innuma mi sooda e nagge, mi nodda imamɓe ɓen, ɓe fembalan, ɓe sanzalan innde nden. When does the sun come out until the rain stops? No gasa hay an Korbonya, hara ɗa yalta ɗo woola, hara vidéo ji an ɗin hino haylo ka nder honno téléphone ma ton. Hara ko ɗum wallitorta wonde jamma si waalɗa. De n'importe quoi. Ta addu, ta bêtise ji ma ɗin ta addu e an de. Ko mi haali. Min ni woɓɓe buy ittaama ɗo yennugol ko'e maɓɓe ɗen, ko'e maɓɓe ɗen dérange ke. Ko ɗum mi haali. Min ni wonaa fow accata yennugol ƴawra honno yaara dow wono paykun saare. C'est ce que j'ai dit. E mi toyi pas ko ɗum mi haali. Min ni woɓɓe ɓen, c'est-à-dire ko waɗa e maɓɓe, ɓe accata yennugol haa aduna on tagge. Ma ɗum si ɓe accii ɓe dérange-to, ko ɗum mi haali. Min ni an Korbonya, mi annda hom ɗum ittuma, hombo waaji ma ya accu yennugol, kono sinda ko yennaynoɗaa ɗon. Parce que ɗon au moins hiɗa yennude, mais message ji ma ɗin c'était réel, koko wonno feƴƴude. Jooni non a accii yennugol, ko penaale tun jokkuɗaa. Tu ne fais que mentir. C'est-à-dire, a innama a hallucine wonde, like, you have hallucination. Like, c'est-à-dire, woola ko exista. Korbonya an ɗa waawi innude ɗate no Guinée. Korbonya an ɗa waawi innude courant no Guinée. Korbonya an ɗa waawi innude honno ndiyan hino la Guinée. Ko honno ɓe kamɓe woni e waɗande manifestation? Hein? Il faut nous dire ça. O manifestation ko woni e waɗde kon fof, angal ndiyan, angal courant, angal ɗate, angal golle, chômage, de n'importe quoi. Donc an ara, c'est-à-dire, fempoɗa flagramment ka réseaux sociaux ɗo, ina menen courant no ɗo, menen ndiyan hino woodi, menen honno golle hino woodi, ɗate hino woodi. Hannde ko woodi Guinée wo ko hôtel. Les hôtels. Don't touch my boob, I like God, I have my name. Ko ɓe puuri gouvernement ya ƴetta ɓiɓɓe amen ɓen e miññiraaɓe amen ɓe yaha wallinoya ko hôtel ji ton. Ñalla ɓe, waala ɓe waɗugol ko Allah yiɗa yarlaaki. Ko ɗum woni Guinée. On n'a que des hôtels. Ɗum noon les hôtels luxe, ɗum ɗon hino ton. Mais ko ɗum hôtel on apportanta en, si tawi famille no woodi, si ɓe ñaami bimbi, ɓe ñaamata kiikiiɗe, si ɓe ñaami kiikiiɗe, janngo mum ɓe sagginta. Ko honɗum on hôtel, ɗin hôtel ji ɗon nafata population guinéen on? Qu'est-ce que ça va foutre pour notre population guinéenne? Là où y a pas boulot, y a pas l'eau, y a pas courant, y a pas les routes. Nos enfants sont en chômage. On ne paye même pas les professeurs pour aller enseigner nos futurs présidents, nos futurs présidents, nos futurs ministres, nos futurs, comment dire ça, professeurs. Ainsi de suite. Mais toi, Korbonya, tu te flanques là-bas, soi-disant que tout va bien en Guinée. An fuɗɗiiɗo ñaamude no gasa honno gertokun hanki ka hikki hanki. An tun ɓay a hentike jooni a fuɗɗike wattude concoy là-bas koy. Tant pis pour le reste de la population. C'est comme ça. C'est comme ça tu vas aider la Guinée. Papa Alpha Condé, le bâtisseur, le batasseur, le bâtard, le bâtard des bâtards. Min Korboya, an déjà hiɗa fanɗani lan. Si moi je vais sortir ici, laver même, laver quelqu'un bien même, je m'adresse directement à Alpha Condé. Toi, tu es trop petit pour moi. An ko mi, c'est-à-dire ko mi sembora quoi, mi lootira peɗaali an de mi ukka ka toilette. Shame on you. Korbonya. Shame on you. Shame on you. A hersata. A acci yennugol kono hakkille ma ɗen ɗe dirti. Ko min haali ɗum, mi firtaali. Ɓe accayno ma ko wonnoɗaa yennude ɗon. Ɗon bete, y avait les mots aussi qui sortaient dans ta bouche qui étaient réels. Mais là où tu es là, hein? Là où tu es là, tu as perdu la tête. Car catégoriquement, tu as perdu la tête, c'est ce que j'ai dit. O 2020 ɗo, o 2020 ɗo, Allah feƴƴinan e o 2020 ɗo e jam. Kono lan anndi, buy dérangike. On anndiray non yeeso, buy dérangike. Mi acciti on.